Marmaris'in Bördübet mevkisinde 21 Haziran 2022'de çıkan yangında 4392 hektar orman kül olmuştu. Söndürme çalışmalarına 5700 personel, helikopter, uçak ve arazözler katılmıştı. Muğla Orman Bölge Müdürlüğü yangın sonrası bölgede hızla temizleme ve gençleştirme çalışmalarına başladı. 930 hektarda doğal, 2630 hektarda suni gençleştirme yapıldı. 600 hektara fidan dikildi. Kayalık ve eğimli arazilerde 232 hektarda tohum takviyesi gerçekleştirildi. Dikilen fidanlar yer yer 60 santimetreyi aşarak bölgenin yeniden yeşermeye başladığını gösteriyor.